A dwi'n eisiau rhoi gormod o bwysau yn y ti, Dan, ond Pwdin Reis ydi fy hoff bwdin. O, na. Ie. Ie. Oedd Nana wneud y Pwdin Reis gorau yn y byd. Felly, ffordd ti, Dan. O, dim pwysau, Dan. Dwi'n mynd yn erbyn Nana o gwbl. So, dwi eisiau gwneud rhywbeth gwahanol i'r arfer. So, dwi'n mynd i wneud o hefo llefrith cnau coco. O, reit. So, mae o'n mynd i fod o fatha Pwdin Reis coconut. Oce, reit. So, fydd o ddim yn blasu fel un Nana o gwbl. Fe na groen ar y top? O bosib. Oce. O bosib. Gan i weld sy'n tro allan, ie? Ie. Felly, dwi'n mynd i ddechrau hefo'r llefrith coconut ma i fynd i mewn i'r padall ma fama. Sosban. A gyd da ni eisiau gwneud ydy dod o hwn fyny i'r berw. Gallu gwynto'r coconut. Syth ben, does? O, mae'n neis. Dwi'n licio fo. Dwi'n bach o siwgr. A wrth i hwn cynnesu fyny, da ni'n mynd i ychwanegu reis. Reit. Mae gwynt yr haf dy coconut yn does? Oes. Mae beth yw e, mae'n... Mae fel Eli hael a fynd yr Ie, falle dyna di'r cysylltiadau, ti'n modd. A dwi'n meddwl am fatha adeg yma o'r flwyddyn, diolch yn braf iawn bob dydd, na di, diolch yn cynnes, diolch yn boeth ac yn gynnes. So mae rhywbeth fel hyn yn neis i gael fatha pwdin. A hefyd, dwi'n meddwl am fatha pa ffrwythau sydd yn ei dymor rwan. A dos am lot o gwmpas. Felly, mae defnyddio rhywbeth fatha'r coconut a'r pinafal sy'n mynd i fynd hefo fo yn eitha hafaidd, dydy, yn ei deimlad yn bach yn well. Blas y Caribi iddo fe, iddo fe. Wel, ie. Felly, yn traddodiadol, beth sy'n ni'n neud rwan ydy rhoi hwn mewn ddesgyl, rhoi dy mewn i'r popdi, a pobi fo i gael y croen neis, fel ydych chi'n deud. Dyna fysa Nana wedi gwneud, ie? Fysa Nana di wneud. Fysa Nana di wneud. Ond dwi'n mynd i goginio fo gyd ar y stof. Reit. Edrych ar ôl fo, dwi eisiau jyst cymysgu fo, jyst bob rhyw 5 munud bach, a na i troi hwn lawr a gadael iddo fo coginio'n araf rwan. Reit, oce. Felly, i fynd hefo fo, dwi'n mynd i wneud pinafal. Ti'n gwybod, ti wedi sbwylio hwnna i fi, syth ben. A sa Nana ddim wedi wneud. Do, Nana byth di wneud hwnna. Pinafal. Felly, mae gen i sydd pinafal, mynd i fewn i fama. A dyma lle mae'n mynd dipyn bach yn wahanol eto. Hwn di'r twist? Hwn ydy'r twist mawr. So mae gen i chili coch. Mae hwnna'n mynd i fewn hefo'r sydd. Mae'n edrych fatha eitha lot, ond oedd o'n chili poeth. So peidiwch yn poeni am hynna. Mae yna zest lime yn mynd i fewn. Reit. Mae gen ni dipyn bach o lemongrass. Ie. Gyd dwi'n mynd i wneud efo hwn ydy jyst fatha taro fo dipyn bach. Mae hwn jyst yn gadael i'r fatha olew ddod allan o'r... Ti'n mynd torri fe drwad? Na, dwi'n mynd boddro. Na, mae hwnna'n mynd i fewn. Ie. A mae gen i sinsir, na i dorri hwnna yn eitha bach. Felly, gyd da ni'n neud ydy hylif jyst i botio'r pinafal. Reit. So, da ni'n mynd i fod yn bita fatha'r sinsir a'r lemongrass ma'r leim ma. Mae o jyst yna ar gyfer y blas. Gyfer y blas, ie. So, na i torri'r pinafal i fyny. A pinafal ffres sy ti fanna? Ie, gen i un ffres, oes. Ond sa chi'n gallu defnyddio un tin. Tin yn iawn. Fysa, so hwnna'n ffain. Ond ella hefo'r un tin, jyst coginio fo twtch yn llai. Felly, mae hwnna'n mynd i fewn. Mae gwynt hyfryd fan hyn. Greid yr un. Bob math o aroglan, does? A da ni jyst yn mynd i adael hwnna, jyst coginio'n araf. Am ryw 5 munud neu rhywbeth. Wedyn, unwaith iddo fo coginio, troi fo off, a jyst gadael iddo fo ista yna. Wedyn ni roed o mewn ffridge i gadw o'n oer ar gyfer bita fori, neu gewch chi fita fo'n syth, mae fyny i chi. O'r sosban? Wel, ie, os da chi isio. Os da chi isio. Reit, felly, mae gennau un Pwdin Reis sy'n barod yn fan hyn yn barod. A pa mor hir mae hwnna wedi cymryd nawr, ti'n modd? O, ryw hanner awr. Just ryw hanner awr? Ie, ryw hanner awr. 40 munud os da chi isio fo'n eitha meddal. Iawn, so wrth i fi coginio, platio fo fyny yn fama, beth sy'n ni'n gallu wneud efo hwn, a beth dwi wedi wneud efo un chi yn barod, ydy rhoi hwnna yn y popdi i gael y croen. O, reit. So mae'n mwy fatha un nana. Ie. Mae yna groen hefyd. Oes, mae yna groen.
Mae gennau'r pinafal yma yma. O, waw, mae hwnna'n neis. Mae'n really nice. Just o'r pinafal hefyd. Ond ddech chi'n gweld efo'r chili, diolch yn boi. Na, ti'n bwysig o bod, So mae jyst i roed rhyw blas neis iddo fo. Mae'n gymaint o flasau gwahanol yn y pinafal na. Coconut yn greu. Neis. Pwdin neis. A Pwdin Reis. Ie. Mae hwnna'n hyfryd. Sut mae'n cymharu efo un nana, ddo? Wel, dwi ddim cystal. Na. Ond mae hwn yn neis iawn. Mae hwnna'n lyflu. Diolch yn fawr i Hyfryd. ti. Diolch. Dyna.